Íslandsmót árið 2014 og hér að ske flottir hlutir og það Íslandsmet í 150 metra skeiði. Til hamingju Teitur. Takk hérlega fyrir það. Hér erum við að tala hestinn Tuma væntanlega. Já, Tumi og Borgaróli. Og þetta 1374. 1374, já. Seinni spretturinn, það var heldur gott, mjög gott. Sko, sögur fara því með hestinn að þetta sé í hvað fjóraða skipti sem hann undir 14 í sumar, eða ekki? Jú, þetta fjórði spretturinn í röð undir 14. Í röð? Þannig að ég held að það sé, já, þannig að það bara frekar fínt. Þið getið hvatt og hinnir og farið bara heim því að hér erum við með knapan. Þessi hestur hann að fara heimsleika? Sennilega ekki, sko. Þetta náttúrulega hann að gera þennan árangur í 150 metra skeiði og svo voðalega fínt að eiga eitt svona hest og vera alltaf í fyrsta sæti bara. Allan svona eins og síðustu mót. Þannig að þetta venst ágætlega þessi tilfinning og ég stíla áfram að ná sem bestum árangur á honum og bæti þetta enn og meira. Hvernig þjálfun á svona skeiðhesti? Hún sko það svona bara allt í bland, bæði þórþjálfun, svo að halda léttleika og hann þarf líka bara að vera, bara eins og aðrir hestar, hann þarf að vera mjúkur og sáttur og hann þarf að vera yfirvegaður. Þannig að þetta svona fjölbreytt þjálfun sem fer fram á honum og svona mikið að vinna með spennur líka, að það sé ekki spenna tengt þessu, þannig að náu svolítið stöðugur árangur á þetta og já, það hefur gengið þokkalega núna. Já, við skulum vera svona rosalega hófsamir og segja þetta hafi gengið þokkalega þar sem menn voru að slá Íslandsmeistaratitil. Það gott að vera hófsamur og hérna stefnan náttúrulega bara að slá betri tíma væntanlega með hestin, það ekki bara næsta verkefni? Jú, það bara halda áfram að bæta sig og reyna að heimsmetið 1347 held ég, reyna að koma sem næst því og helst að bæta það náttúrulega. Þannig að maður heldur bara áfram, maður ekkert orðinn saddur. Gott mál. Íslandsmót hefst svona með, já, veðurguðurnir svona aðeins að stríða okkur pínlítið en núna bong og blíða og þetta ekki bara frábært mót? Jú, ég held þetta verði mjög gott mót. Þetta aðstæðan til fyrirmyndar hérna. Þeir að leggja sig fram hérna með vellina og annað. Svæðið frábært finnst mér. Bara frábært að vera hérna og geta geymt hestana inni og hérna vellirnir þeir að reyna að gera fínt fyrir þá. Góð aðstæða svona fyrir krakkarnir reiðhöll og já, ég held að þetta sé málið hérna sko. Menn og knapar sáttir? Menn og knapar sáttir sko, frekar, já. Ennþá sama gleðin eftir landsmótið? Það var erfitt landsmót, langt og menn það var svona áreynsla og það stutt síðan en eru menn komnir í gírinn bara aftur? Já, ég viðurkenni það að maður var svona frekar þreyttur aðeins eftir þetta og svo hefur maður verið að reyna að gera sig upp núna síðustu vikuna. Og jú, allan hann ekki farin þessi gír. Nei, það tókst. Já. Til hamingju, frábær árangur, frábær knapi, flottur hestur. Takk fyrir það. Haltu þessu áfram. Ef þú heldur þessu ekki áfram, þá er mér að mæta. Takk fyrir það.